Toujours du côté d'Émilie et toujours du côté de Au nom de la prose. J'éteins le bruit du monde. J'éteins le bruit du monde pour écouter le mien. Je le mets en sourdine et je ferme les yeux pour mieux me respirer, pour mieux me ressentir. Alors il apparaît, celui qui vit en moi, ce monde beaucoup plus grand, univers prodigieux, où danse ma mélodie, la musique de mes mots qui s'écoute en silence avec l'oreille du cœur. Soudain, tout disparaît. Et la magie opère, les mots inanimés, dépouillés de leur souffle, sans l'oxygène de rêve, se tendre bouche à bouche, que leur fournit mon âme. Quand elle chante à mon cœur, les petites muses, tu chantes à mon cœur. Quand, j'ai perdu ma ligne évidemment, quand elles chantent à mon cœur, sortent de leur coma, ils gonflent leurs poumons pour mieux remplir mes yeux de leurs images qui... Alors, je n'arrive pas à voir si c'est qui vole ou qui voit. Je vais me rapprocher. C'est un comble. Mais enfin... qui vole, à mon avis. Qui vole, oui. Qui vole, ballon imaginaire, dansant là dans mes cieux, au vent si capricieux de mon inspiration. Le temps de leur ballet, de leur rime qui défile sur le parquet ciré de ma piste de danse, de ma piste de transe, quand je me fonds en eux. Pour mieux me fondre en moi, je quitte un peu la terre pour embrasser le ciel. Je déploie pour de bon ces ailes si prodigieuses que la mère poésie, aux vagues de ses mots, me berçant dans son flot, fait pousser dans mon dos. Fanny Binaghi. À bientôt.